zawodu lekarza. Mieszka i pracuje w Stanach, w Teksasie, w Austin. To pokazuje, jak potężna jest maszyna farmacji i jest w stanie zniszczyć każdego. Być może dlatego dr Wakefield jest pokazywany jako ta figura, jako straszak. Nie wychylaj się, kolego, nie myśl za dużo, koleżanko, bo spotka cię ten sam los, co doktora Wakefield. I to wszystko. Dziękuję za uwagę. Ja mam pytanie, jeśli można. Oczywiście. Bo chodzi mi o tą ustawę, która zmieniła uprawnienie sanepidu. Ta ustawa działa mniej więcej tak jak utajnieni szpiedzy, tak zwani śpiący szpiedzy, którzy działają w różnych krajach, są uśpieni, są powoływani do życia w momencie, kiedy są potrzebni. Ta ustawa została przygotowana jako taki utajniony szpieg. Ona w tej chwili jest niepotrzebna, nie jest używana, ponieważ uznano prawdopodobnie, że musi być jakiś czas tam uśpienia, żeby ludzie przestali czuć się zagrożeni. Ale widzimy, że co jakiś czas powstają takie próby, jak na przykład wprowadzenie tej eboli czy czegoś tam. Coraz to próbują wprowadzić jakąś panikę międzynarodową. Należy założyć, że kiedyś może im się to udać. I wtedy ta uśpiona ustawa może stać się naprawdę groźna, bo wtedy mogą naprawdę przyjść do naszych domów i zmuszać nas do przyjęcia szczepionki. Czy możemy coś zrobić, żeby się przed tym bronić? Chcieliśmy się bronić 2 lata temu, kiedy jeździliśmy do Warszawy, do Sejmowej Komisji Zdrowia. Powiem Państwu w ten sposób, że przyjemniejszą rzeczą byłoby kupić sobie 100 kg grochu i rzucać o ścianę. Ja nie potrafię tego zrozumieć, jak tacy ludzie decydują o zdrowiu publicznym nas wszystkich. Nie tylko o zdrowiu, decydują o wszystkim, ale niestety no, mamy to, co mamy. Ja tak sobie pomyślałem ostatnio, są teraz wybory prezydenckie. Co by było, gdyby nikt nie poszedł na te wybory? Nikt. Jednym głosem Aby się okazało, że frekwencja jest 45%. Ale zobaczmy, ostatnie wybory samorządowe przecież były ewidentnie sfałszowane. I co? Nikt wyborów nie powtarzał. A więc można zrobić wszystko. Zrzucanie wszystkiego na pomoc Rosji i Putina w tych zawirowaniach, myślę, że to jest takie wyjście awaryjne, a przyczyna jest zupełnie gdzie indziej. Każdy z nas sam może tutaj dopatrywać się różnych powodów takiej sytuacji. Jeżeli chodzi o tą ustawę, co możemy zrobić? Myślę, że pozostaje nam tylko i wyłącznie praca u podstaw. To też tak się śmieję pod nosem, bo w liceum zdarzało mi się często uciekać właśnie, kiedy był na języku polskim przerabiany pozytywizm, ta praca u podstaw, ta praca organiczna. I nigdy nie myślałem, że po iluś tam latach będę prowadzić taką pracę u podstaw. I będę mówić po prostu Państwu i sobie też przywoływać różne informacje, że trzeba być czujnym każdego dnia, w każdej chwili i uważnie obserwować to, co się wokół nas dzieje. Ponieważ nadejdzie taki moment, gdzie obudzimy się z ręką w nocniku i nic już nie będziemy mogli zrobić. Co zrobić z taką ustawą? No myślę, że im więcej z nas będzie zdawało sobie sprawę z zagrożenia. Czyli pozostaje tutaj poczta pantoflowa, śledzenie informacji z niezależnych źródeł w internecie, zanim ten internet nam ocenzurują. Bo to, drodzy Państwo, wyobraźmy sobie taką sytuację. Tutaj mówimy o ustawie. A co zrobimy, jak któregoś dnia większość z nas nie będzie mogła uruchomić telefonu komórkowego i nie będzie Facebooka? Jak Państwo myślicie, ile będzie samobójstw z tego powodu? Ja myślę, że bardzo dużo. Ta ustawa jest częścią ogólnoświatowej ustawy o pandemii, więc proszę sobie przeczytać ustawę o pandemii ogólnoświatową i tam Pan zobaczy, jak Tak,
Zgadza się. No, jeżeli chodzi o definicję pandemii, to ona była zmieniona kilka miesięcy przed ogłoszeniem pandemii świńskiej grypy w 2009 roku. I o ile minister zdrowia Szwecji podał się do dymisji z tego powodu, że były szczepienia w Szwecji, ponieważ około 1500 osób doznało ciężkich powikłań po tej szczepionce, m.in. paraliż i narkolepsję, czyli nagła utrata przytomności. Są to schorzenia nieodwracalne. Wypłacono im ogromne odszkodowania, ale oczywiście z pieniędzy podatników, ponieważ producent tej szczepionki nie poczuwał się do winy. Jeżeli chodzi o szczepionkę Flulaval, to jest przeciwgrypowa, producent w ulotce do szczepionki pisze wyraźnie, że ta szczepionka nie miała żadnych badań klinicznych i nie wiadomo, czy ona w ogóle działa. No jest uczciwy producent? Jest. Więc kto popełnił błąd, że się zaszczepił? Jak zwykle pacjent, który dał się zaszczepić. Ale mamy prawo prosić lekarza o pokazanie składu szczepionki przed szczepieniem? Oczywiście, że mamy prawo, ale to oznacza, że lekarzowi skoczy natychmiast ciśnienie. Tak, po prostu. Melisę zaproszyłem. No, to musiało być bardzo duże wiadro melisy. Nie, po prostu. Tak, to są ludzie jakby poza naszą przestrzenią. Nie można ich dotknąć, po prostu są chronieni. Tak długo, dopóki są lojalni. Jeżeli staną w poprzek, natychmiast będą... A może Pan powiedzieć coś jeszcze na temat tych odczynów poszczepiennych, bo na przykład wyobraźmy sobie, że rodzi się malutkie dzieciątko. Jak mama ma właśnie zwracać uwagę, co jest w tym oprócz gorączki, oprócz tego miejsca zaczepionego, co może być jeszcze w takim razie? No tutaj, jeżeli dziecko się rodzi, to w ogóle to jest bez sens, żeby szczepić dzieci w pierwszej dobie życia, ponieważ, może jeszcze inaczej, w krajach cywilizowanych Europy Zachodniej pierwsze szczepienia są w wieku 3-4 miesięcy. U nas też tak było, dopóki ktoś głośno nie powiedział, że w szpitalach jest brudno. I wtedy zaczęto szczepić w tej pierwszej dobie, tylko ze względów na własne bezpieczeństwo, nie dlatego, że... Tak, tylko że to jakby nic nie daje, bo powiedzmy w latach 70., 80. to szczepienia były powiedzmy w pierwszych 7 dniach, tak? Czy powiedzmy od 4. do 7. dnia były szczepienia. Od jakiegoś momentu dopiero, nie, chyba 2004, chyba czy 5. jest, że w pierwszej dobie. I teraz dziecko się rodzi, jeżeli ma pecha, to będzie zaszczepione godzinę po porodzie, tak? Bo szczepimy wszystkich o 10, powiedzmy, a dziecko się urodziło o 9 rano. Jeżeli będzie miało szczęście i urodziło się o 11 przed południem, to prawie doba, co i tak nie zmienia faktu, że producent szczepionki przeciwko żółtaczce typu B zaleca zbadanie, czy szczepiona osoba nie jest uczulona na któryś ze składników szczepionki. Kto to robi? Nikt nie robi. Dlaczego używamy szczepionki przeciwko gruźlicy, o której wiadomo, że jej skuteczność jest na poziomie około 20%? I co najciekawsze, ta szczepionka nie chroni przed najbardziej rozpowszechnioną gruźlicą płucną. Natomiast może spowodować gruźlicę kości czy gruźlicę pnia mózgu, co często się dzieje. O ropiejących węzłach płonnych pod pachą czy na szyi zaszczepionych dzieci przeciwko gruźlicy chyba nie będę mówić, bo to jest niezwykle częste zjawisko. Ale lekarze nie wiedzą, co z tym robić, bo też rozmawiałem z wieloma lekarzami, to takie dzieci z powikłaniami po gruźlicy są podrzucane jak zgniłe jajo z jednego oddziału na drugi. Nikt nie chce się tym zająć. Być może nie umie, być może nie chce, być może nie wie. Nie wiadomo, ale dziecko cierpi cały czas. Także Polska ma bardzo wysoką śmiertelność noworodków i niemowląt. Jesteśmy gorzej w statystykach niż Białoruś. U nas umiera około 6 noworodków na 100 000, a w takich krajach, gdzie szczepienia są w 3-4 miesiącu, umiera około 2 na 100 000. Można powiedzieć 2 a 6, nie? To żadna różnica, no to jest różnica. Tak? Ktoś mi powie, no tak, a w Afryce to tam umiera 15 na 100 000. No dobrze, dajmy Afryce czystą wodę i wszystkie problemy się skończą. A jak chcemy, żeby Afryka w ogóle wyzdrowiała, to niech biały człowiek się stamtąd wyniesie raz na zawsze.
i będzie święty spokój. Z tą ebolą, jak to było? Dotarłem do takich materiałów, że dziwne, że ta epidemia eboli wybuchła tylko w 3 krajach. Sierra Leone, Liberia i Mali. I tam Nigeria jeszcze troszeczkę. Dlaczego? No bo w Sierra Leone wydobywa się diamenty. Tych diamentów wydobywa się najwięcej na świecie. I tam co jakiś czas są wysyłani amerykańscy Marines, komandosi, którzy pacyfikują te kopalnie, ponieważ ludzie strajkują, nie chcą pracować. Oni pracują gorzej niż niewolnicy przy budowie piramid. No więc co? Nikt nie będzie z nimi rozmawiać, tylko wjeżdża 2000 komandosów, wycinają wszystkich w pień i przyjmują następnych do pracy. Teraz się sytuacja trochę skomplikowana, dlatego po prostu UNICEF prowadził szczepienia przeciwko meningokokom w roku 2013, w grudniu, i kilka miesięcy później właśnie pojawiła się epidemia eboli. Oczywiście o niej trąbiono na wszystkie strony, ale nie wspomniano, że od 1976 roku, kiedy po raz pierwszy zanotowano zachorowania na ebolę, miało miejsce już kilkanaście epidemii, które samoistnie wygasły. Dlaczego? Ponieważ zastosowano kwarantannę. Przy każdej chorobie wirusowej robimy kwarantannę. Tak? Kwarantanna, czyli 40 dni. Nikt nie przyłazi, nikt nie wyłazi. Siedzimy. Dlaczego przy eboli nie zastosowano kwarantanny, tylko chorego człowieka wlekli do Stanów Zjednoczonych, do Atlanty? Dlaczego chorego misjonarza przywlekli do Hiszpanii? Dlaczego nasi misjonarze przyjechali do Wrocławia z tamtego rejonu? Dlaczego studentka przyleciała do Torunia i nikt nie zrobił kwarantanny? Być może liczono na to, że to się bardziej rozwinie, a tu jak na złozie wola powiedziała nie i koniec. Nie dało rady. Próbowano w Nigerii to zrobić. Dlaczego? Ponieważ Nigeria ma największe zasoby ropy naftowej i gazu ziemnego w Afryce. Tylko jest minus taki, że w Nigerii żyje około 150 milionów ludzi. To trzeba coś z nimi zrobić. Nikt nie będzie chciał im płacić odszkodowań za utraconą ziemię, prawda? W Afryce to się inaczej rozwiązuje. Jako ciekawostkę podam, że w Afryce stosuje się pestycydy do walki z malarią, m.in. DDT, które rozpyla się na ogromnych obszarach i skutkiem działania tych pestycydów są wewnętrzne krwotoki. Nomen omen dokładnie takie same jak przy eboli. Jak się otworzy pacjenta, to tam jest jedna wielka galareta. I nikt już nie robi dokładnych badań, czy to jest w wyniku działania wirusa Ebola, czy przedawkowania pestycydów. Dokładnie takie same efekty daje przedawkowanie antybiotyków beta-laktamowych, jak na przykład penicylinu. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ w Afryce nie ma czystej, bieżącej wody. A więc najczęstszym powodem śmierci jest odwodnienie z powodu biegunki. Żeby zatrzymać biegunkę, podaje się antybiotyki. Podaje się tak długo, dopóki pacjent nie rozpuści się w środku od nadmiaru antybiotyków. I znowu, żeby to zatuszować, zrobiono ebolę. Jest wiele wątków tej sprawy, jak to faktycznie wyglądało, nie wiadomo. Ale... No powiada, proszę pana, przecież ja słyszałem w telewizji, że już dawno DDT przestali stosować. U nas, na świecie. w Europie, ale nie w Afryce. Nie w Afryce. W Afryce wszystko, co jest jakby po terminie, czy toksyczne, to tam wszystko. No coś z tym trzeba zrobić, przecież nikt nie będzie tego utylizować za ciężkie pieniądze. To wszystko jedzie tam. W Mali... DDT nie stosuje, ale za to antybiotyki i inne rzeczy. W Mali poradzono sobie z epidemią eboli bardzo szybko, ponieważ wyrżnięto w pień wszystkich tych lekarzy bez granic, czy jak ich tam nazywano. Dotarłem do materiałów prasowych, gdzie ludzie mówili, że tam, gdzie były szczepienia, to tam pojawiały się ogniska eboli. No więc zlikwidowano te ogniska eboli, wyżynając po prostu pracowników Czerwonego Krzyża. Jeżeli ktoś powie, że to jest niehumanitarne, podobną strategię przyjęli talibowie w Pakistanie i w Afganistanie, ponieważ szpiedzy CIA
przebierali się za pracowników Czerwonego Krzyża i pod pozorem szczepień przeciwko polio, po których na marginesie pakistańskie i afgańskie dzieci chorowały i umierały, po prostu zbierali bazę DNA miejscowej ludności, żeby odszukać tych przywódców powstania, rebelii. Czy miało to miejsce, czy nie miało, w każdym razie Czerwony Krzyż zaprzestał wysyłania lekarzy bez granic, żeby szczepili przeciwko polio i polio przestało się pojawiać. Ostatnie doniesienia z Syrii, gdzie przeprowadzono szczepienia syryjskich dzieci przeciwko odrze, w ciągu pierwszych 12 godzin od szczepienia zmarło 36 dzieci, kilkadziesiąt jest w stanie ciężkim i krytycznym. Po szczepieniu bezpieczną szczepionką przeciwko odrze. Także, drodzy Państwo, ja sam nie wiem, co o tym wszystkim myśleć, tak powiem eufemistycznie, dyplomatycznie, ale zanim podejmiemy decyzję o szczepieniu naszych dzieci, to naprawdę warto samemu sobie otworzyć oczy, niż potem, żeby rzeczywistość nam te oczy otworzyła. Tak, możemy ubiegać się o takie badanie przed zaszczepieniem. W rodzie się niemowlę, czy też przy każdym zaszczepieniu, żeby sprawdzać immunoglobuliny, na przykład odporność dziecka. Za drogie jest to badanie, nie zlecają. Znaczy, no tego nikt nie będzie robić, no bo nie ma na to pieniędzy. Tak? No, teraz też czytałem artykuł w prasie medycznej, że co 10. zwykłe, prozaiczne badanie przeprowadzone w szpitalu ma fałszywe wyniki, bo nikt się do tego nie przykłada, jest brane z kapelusza po prostu, bo nie ma pieniędzy na to. Jeżeli oszczędzamy w ten sposób na badaniach, no to jak możemy mieć wiarygodną bazę do tego, żeby cokolwiek ocenić? No jest to jakby niemożliwe. Ale czy prawne są jakieś takie formy, na przykład, że się napisze jakieś podanie z paragrafem, że ktoś musi zacząć z Polkami takie badanie zrobić? No to dobrze, ale to zanim, no to będą przypadki pojedyncze, tak? To może inaczej. Tak jak tutaj siedzimy, powiedzmy te 30 osób, to możemy wywalczyć takie badania dokładnie. Co to jest 30 osób na 12 milionów zaszczepionych dzieci każdego roku? To jest nic. Ale Tak, czy tylko że lekarze w ogóle nie mówią o tym, żeby zrobić dziecku badania poziomu immunoglobulin przed zaszczepieniem szczepionką skojarzoną, a później są efekty, tak? No zgadza się. No tutaj nie bada się dzieci, czy mają wrodzony brak odporności, czy nie. Na przykład na jakiej zasadzie są dzieci szczepione w pierwszej dobie. Przecież nie wiadomo, jak to wygląda. A szczepienie przeciwko gruźlicy zawiera żywą bakterię. To jest żywa bakteria. I do roku czasu może coś tam wyjść, prawda? Ale jak matka ma prawo zaznaczyć, że nie może być szczepiona? Oczywiście, że ma prawo. Tylko to też co się dzieje. Mamy bardzo wiele sygnałów, że to jest jakby standardem postępowania. Jeżeli rodzice się nie godzą na szczepienie dziecka w szpitalu, to pielęgniarki podkradają dzieci i pod pozorem zważenia albo umycia szczepią. Niestety sądy nie widzą w tym nic złego i umarzają takie postępowanie. Jakby nie ma w tym nic złego, że pielęgniarki podają dzieciom, noworodkom do picia glukozę albo sztuczne mleko.